Diretto Adria alle ore 15:32, in arrivo al binario 13. Il treno regionale inizia Santa Lucia e diretto a Salerno alle ore 15:37 è in arrivo al binario 8. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Fermata Alba, Bologna Centrale, Firenze Santa Maria Novella, Roma Tiburtina, Roma Termini, Napoli Centrale. I livelli esenti e di stazione in coda al treno su questo treno e disponibile il servizio di ristorazione. 43 è in arrivo al binario 4. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferma Lugnano Veneto, Predazione, Treviso Centrale, Brasiliano. Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Treviso Centrale, delle ore 15:59, è in arrivo al binario 4. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione, informiamo i viaggiatori che il treno veloce Trenitalia delle ore 16:07 da Vienna effettua il suo servizio in sosta per Eh? Sì, ma cosa?